Pathen jal a kadam le, jing le in lang kahung kile ding tah jeh in, kanu le kapa in achai thapeh got lhon ahi. Che, kanu. Nasei nom um am nu, sei ta. Kachanu banga kagel jeh a kathapeh ahi e. Kipah e. Kamounu in bag khat eipeh kit, kakipah dan dan chu. Che acha. Tua hi kanun acha abol in. Asa me kahung kihon diu ahi e. Pung 7 hi ding ta a tua hi. Me kakibol pan pan uve. Ajeh chu acha hi mat hah val in tin. Ipi jong tong chu san hon chu la. Tua kasa hon u. Keiho tha hilou pi a na nu. Min. Ani teu tha ha. Keiho chun, keiho tha mong mong. Kanu toh kapa hin, amani tha mong mong inehsah nom bou chu. Alen jong um talou chu acha. Kei me hon chu bal toh, bongsa gop ahi in chi aneo pan. Lungmo tah le bol. Lungphamo tah. Asa galdot pum in aneh ding ahi. Asa galdot pum a bal me aneh ding. Ama natong a chi le gilkel val ta ngah jou talou. Asat di dan chu na nu. Adang pa min chi chu. Koi diu anu ho hi i kitha phat, anu ho jong kitha de na. Na bu chat phat le ati. No, ijat hi na no ho. Va to na mo. Neo cha cha kana cho ho chu ya. Jong. Anu ho di. Nga, hahsa ta gamat, in nei pu hin. Fel mong mong jing na na kipu de tia. Dapsa pum pum a gamat u hi, kati. Kipa um behseh. Kaga kou tam. Ole. Hello, boss. Ngo bu ne tau te. Ha? Ka vlog hi chu kati he nu toh ka me hon nau ho na. Thing toh ahon jing. Ama na hon chu. Kei video kap a kapan a, chi hi Heumang te in a umlou ahi vang a, in a na um lai uva chu chi hi ajinu in ana sah ahi in Minchongnu in. Chi chu kakichoh nom e kati le, ijat diham kati le, henu toh na kihou hon a tin tin. Henu toh kakihou le, rate sang behseh a. 1000 atin tin, khoh poi, khoh poi katin tin, kakilah got le, ajou a chu Heumang te toh kakihou le, ama in. Ana kipoh kom ta, aman pe ngai poi tin in chu jong hi. Gift ahi kit te, kei hi kabang pha mong mong e. Le tamtah in Pathen phattheiboh u hen lang akhut themna ho. Hiche sanga hoijo le phajo hin boldoh jing u hen. Amen. Ngo bu ne tau te, nang kou a hung ka ha. Tua hi, Mary in kei an ne dinga hung kou kit tai. Tuni hi ama hi keiho cook nga pang hi e, ama me hon sa ka ne ding hi. Athep to e. A status a hin koi dan chu ka vet le. Ati to e. Keini nungah kahi hon vang kalupna hon khu ve uvin e. Tua hi kikhenna bu kahin neh diu ahitai. Dam le jing le khun ding len kadalhah ding ahitan, pung 5 le kakipat doh diu ahi jeh a chu, khoh tah a kanu le kapa in achai thapeh hon ahi e. Mummy. Malcha me, me tam. Bongsa toh sagop. Bongsa toh sagop kaga ti. Sagop toh bongsa. Bongsa gop toh bal ken kahon ahin, hiche hi kanu in. Acha, asa ti taute, amin ahi tah jeh a chu asa ti taute. Chi kan khet diu ahi. Nang phe na neh lou chu na. Aphe ka du la. Sa phe neh lou chu. Thinglhang. Kei tabang bang. Kilhahna an kong ahi ta e. Amen. Jingkah le kho helou in imu uvin lang, na dalhau le pha ding. Ngam kho uvin hol doh doh nu sen. Jingkah le kho ka kihet mo sa te tai ka thil dom ta lou. Pung nga na kipat ga de ti. Pung nga ti chu pa. Pung nga. Imut da di tam ka ha. Ino ti thu in di pung nga. Ga le pung nga imut di. Lampi hu bang la. Kan mo a. Pi ke imut di ti. Saikul lampi a imu thei chu upai um lou ta ta. Ka du poi ji a phe. Nu cha ding na kilom han ta ve. Ka nu hi la. Ka ngou dan hon lo ki ba. Min na nu ha man ti te te te. Na nu sa na kilom han mai thei. Color kibang a ban le ka figure. Henge. Jani ang chu ka ga pot doh le va na kilom be. Ipi ta. Thank you. Bol ta. Nu hai si te jong kun, min nu cha hi sa ju ka chi ni jouse han la min jong nu jong kun. Ha bol ta, ha bol ta. Tuya, tuya. Ni ani lo, ni ani. Ka bu cha cha to ti ta mo. Ka va se ne. Ka neh khop lou diu ahi ti chu la, kineh hen kiti a. Ka chao neo val chu. Hung kit teng le ana len gam ta. Al chu na. A tui da. Na sa wan. Ka da na chu. Chi a kam na nu. A kam kan pe di ha. Cha, cha, cha. Te sa piang kang pat te. No tam val tai, pha tai, pha tai. Kum thum lang le khat vei na hung kit dia. Program hi jong le. Kong va di ha. Chi, chi hi metam, squash metam. Tui da. Ka inkote hin metam aneh be lou, kei hi metam be a an kaneh kit lou hi. Hung a tuna metam sia. Atui bou ga ho kit. An kam chu kha jep chu a tia kaneh nom nom. An kam chu nang tabang neh ding a pha chu. Nga ha tave tu nga kiha lai ta he. Jinga Mary na kipoh dinga hi tunia chu. Chilai a tote ni hin. An kam hon na le. Ipi pi ham jong. Eina hol piuvin chu chu. Jinga poh dinga kahung kigot diu hi. Chi jinga Mary na kipoh ding hi an kam ho vang chu wow. Jong ha. Wow, ka du dan jong ha. Cho de he. Cho de he, cho de he. An kam. Sa mong mong e. An kam jong hi. An kam jong hi. An sa mong mong e. An a chu kipoh da di tam. Ha? Na kipoh da di tam hoi mo dan. Nang ho ti dan dan hi e. A hoi e o. A hoi ngai lou. Saikul lang me atui atui. Atui le apha e. Me a hoi ngai lou. Atui bou dei. A me a hoi a tam de du sang a na. Chi jong hin nasa mong. Sei ngam jong hin a sei thei mong mong. Sei ngam jong hin a sei thei mong mong. Jong ha jong hi chil kai le wa ne ne. Ana ne tao o. Adammo nu kahi ham kati. Akam tam pen. Cha to nu hi dammo intin, lupna chunga um, nomlou sasa kong puidoh le kam tam pen a hung pang kit. Chi ho hi, jinga ka kipoh ding ahi, kopi, jonglha, ankam. Dinglen ankam hi mi jousen atui dan. Ahe ho chun ahin sei jiuvin, ankam ana kipoh teitei o, eitiuvin. Chua chu, ankam hi lou theilou a poh di dan a um ahi e. Tuhin me ka kipoh ding ho, ka sem tup tauve, jing le nom le dal leng ka dalhah teitei ding ahi tai Dinglen hi. Ngai lheh jong le. Ngai lheh jong le, ngailou bang tang e. Agil val e tua ka thusei chu. Lai nat nat um le. Sei vang chu. Kisei da ta hen, ajo le hung kikap lha khan te o. Ha sei behseh jong le na. Nga ka hah chai tauvin tua hi packing kan bol diu ahi. Tu jingkah hi ka che phat hung lhung kit tan, in lang ka kile ding ahitai. Pung 5 minute 22. In jong chu lunghel sah a ka dalhah ding ahitai. Passenger ho adang dang ho lah pa ding aum jeh chun. Chulai a kipat hi, ka kipat doh hi majep ahi in. Chu ho, ho jong ba behseh nailou. Lunghel um val behseh jing e chu ho. Ka mel u jong akichih poi. Ka o jong. Ka o jong chu. Koi pa ham ba tu ka kilou e. Chu. Che driver pu ding. Damselin ka lhung in nang na lhun teng le ka lhung tai ti hin sei ta ong Thangminlar. Ka min hon chu Thangminlar chu ka ti. Ka lut te Thangminlar. Ka kit. Thangminlar. Thangminlar. Ana ramsel to. Ana ramsel to Thangminlar. Bye. Bye bye, Leilet Village. Phailei nasat thei dan dan hi, let thei dan. Nang min ipi ham nao? Manggunhao. Acha. Agol hang ta ve Manggunhao chu. Hao ti jiu ham mama te. Saikul Bazar pung 6 minute 11 in ka lhung uvin, dukan khat chacha na kihong kit nai poi. Nom asa thei mong mong uve Saikul lang ho hi, hao ga mu ta dan. Model English Higher Secondary School. Chulai U Mangcha in atoh ahin, ama toh bazar a ka kimu uvin Saikul bazar a chun cha ho ga don diam ka ti le. Dukan khat chacha kihong nai poi tua hi. Ama a quarter a cha ka hin ki-om diu ka don diu hi. Driver pa jong chun von ho ahet het nalai in tin. Tuni ka topi ho ahi ve. Alak thei dan dan u hi ke nunga nu hi koima chan ei call lou. Mo lou hi call center bang jing u driver pa ti mo ti. Tua hi Kangpokpi bazar in ka kingau vin driver pa in thil ho aga gong in gon chai chai le ka hung pai pai kit diu ahitai. Chi ho akhalah pa a boss pu na. Class 1 sim ka he ti pa. Akihet chin chin le class 1 ana hi kit lou nalai. Ka thun ka din. Na lhagao a nei umpi uva nei polpi jing diuvin nangma khut thenga kiopsan thangvah pum dei hu in Pu Jesu min in kan thum e. Chulai Makhan gate khel jep ahin lampi ana sem uvin. Chomkhat ka kichol kit ding dan u ahi. Che midang ho jong ana kikham sau sau uvin. Kan vetsah diu ahi lampi a kisemna chu. Kati chupi nga di vang chu. Kikhoto um behseh e. Chu JCB in na toh. Chu kei gari touna. Ka tou ngam lou ding, keng a kana kiche. Koima cha pao ta hi ven. Call center part 2 kipan tai. Leimakhong kalhung uvin bu kaneh diu ahi a. Veuvin ka gari u khu he ha. Vutvai khu chu kitung jeng. Ka mitmul kisana hung nen kit din kalhun teng le. Nang hotel a la hi kit. Oi, hanu. La phanau mo? Vaiphei pao le he, Thadou pao le he tho. Ehe, eimi pao jouse kahe. Henu hi akisuh mong mong in abu le me di jong ahung kipu. Alak toh amel hoi toh. Kisuh sial kit ahi ama hi. Amel, ame di abu di ho ima jouse ahung kipu. Ready made a hung ahi na henu. Leimakhong a MP pa hi. Hiong. I kila da chu. Leilon lhang kong kal chou ahi tai. Khuva. 5:28 ahitan, Loilam kot kalhung pan uvin ka gari u chu a light ana boi kit jep in tin, lai a hi mei ka ki-oi pa kit u ahitai. Ti ve vo, thinglhang cha umna bel ahi. Pung 6 minute 54, Tollen kapha uvin. Che kho driver pa mi akum ho pon ho. Ala lha pi hi.